46 mga persona el yaman surrender na otoridad del Biyernes. Este en conexión na lamada del PNP Police Station 9 na Ayala para rindi el cuerpo si el persona envuelto na negosyo del droga para hindi keda mas target di ilan na dila drug operations na futuro. Adentro del 46 mga persona yaman surrender. Tres de este, amo pa el mga target del Police Station 9. Como el top 1 drug personality, si Pipi Aminula, el top 6 si Fahad Kali, y el top 9 si Handing Goldo, yaman surrender ya también. Ipa-feel natin sa kanila na may second chance pa na ako. At itong ganitong approach na diplomasya, at least alam nila na hindi na natin na ipag-ano pa na may mamamatay pa sa kanila na kwan kasi yung aggressive campaign at yung mga directives, orders sa taas, body counts dead or alive. Na tiempo del surrender, no asigun mga drug possession o parapernalias, talyaba estos mga persona. Pero asigun kun el PNP, tiene sila mutual understanding con el PNP, donde kanila tarikiri, bisita una vez kada semana na dila estasyon del pulis, ali na Ayala, para hindi sirbi como persons with interest después sila hura, kaya hindi mas sila sala envuelto na negosyo del droga na lugar. Nakikita din natin sa mga ibang regional offices na ginagawa nila yung mga ganito. So bakit hindi natin magawa rin dito sa baba? Del Huwebes, Diez también mga persona del Dumingag Zamboanga del Sur. El yaman surrender na personahes del Dumingag Police Station. Dos pa di ila mga maestro. Tiene mga estudyante y sembrador también. Asigun kun el portavoz del Police Regional Office 9, Police Superintendent Rogelio Alabata. Ta kontinua pa sila pidi ko ng mga drug personalities para man-surrender para tiene pa tiempo cambia di la vida y hindi kaya target del PNP na di ila mga future operations. El jefe también del Police Station 6, Police Superintendent Lunito Asdai, taapelaya ko ng mga drug pushers na di ila AOR para man surrender ya kanila, inumas ya ase usik pa tiempo. The government will provide security in terms of safety. Ya asigura si Asdai, kay libraw na peligro, el mga persona, si somete man sila dila kwerpo na otoridad. Albert Luna, Dateline Zamboanga.